berzikir kepada Allah, kemudian nabi berikutnya, dan ulama-ulama yang saleh sebelum Nabi Muhammad juga dibangkitkan oleh Allah untuk memuliakan Nabi. Yang akhirnya, ibu bapak, watèe nyan saboh riwayat peugah, malaikat Jibril watèe nyan azan. Nyang jeuet keu muazin malaikat Jibril. Pakri azan watèe nyan, Teungku? Oh, lôn teupeue lom sabab lôn hana inan watèe nyan. Nyan pokok jih azan. Lheueh azan malaikat Jibril, meuhana pih soe droe imum. Soe beurani droe imum? Nyang makmum Nabi mandum. Model-model tadi na droe imum. Geudan tu meunan. Weh, peue keu droe imum? Nabi Muhammad preh Nabi Adam droe imum. Nabi Adam preh Nabi Muhammad nyang droe jeuet keu imum. Nabi Muhammad beranggapan Nabi Adam nyang leubeh cocok jeuet keu imum. Pakon? Nabi Adam ureueng chik keu nyoe, ureueng nyang paleng tuha. Di Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad nyang leubeh cocok jeuet keu imum. Pakon? Karena Nabi Muhammad seorang Nabi Allah yang tak pernah melakukan kesalahan seumur hidup beliau. Weh, siapa nyang meuseujid? Meuseujid mana ya? Dia dah tamat meuseujid. Na bu likot, depan ni ma bu. Abu, tiyuh nyang seumayang. Untuk uban tu ada. Kon tayue abu aku. Ureueng pula kon tayue abu, abu. Abu itu abu, abu imum abu, di abu meutuwah api tu dok katanya. Ungku laju. Dek lôn abu, ibu abu, abu. Hana ungku, ungku laju. Abu ju, ungku ju. Ungku ju. Abu ju, ungku ju, abu ju, ungku ju, abu ju, ungku ju. Ya, lancar abu. Tapi macam tu. Meulagak awak nyan sifat tawaduk lagi, sifat merendah diri. Sifat merendah diri. Jadi lagèe nyoe, bang. Merasa diri orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadi, nyan sifat tawaduk. Lagak. Yang mesti beuna bak geutanyoe, tanyoe. Jangan merasa kita lebih baik, padahal kita bukan yang terbaik. Bèk tanyoe tapikir tanyoe nyang paleng bisa, padahai na ureueng laén di ateueh tanyoe. Tapi tawaduk, tawaduk that hana gèt cit, tateuh meurumpok keunan yue. Na meurumpok keuneuk pakai ungku, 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 ungku. Hana carong lôn ungku, guna-guna jungku. Eh, bak imum na tamu nyoe. Kon bak meurunoe nyan. Meunyoe keuneuk meurunoe, teuka lam imum. Meunyoe tanyoe hana carong rukun fi'li, hana muphom rukun qauli, tak begitu mengerti tentang rukun qalbi, haram bagi kita berdiri sebagai imam. Bèk moya-moya. Daripada hana laén, hana surah daripada hana laén bak imum. Daripada buta tu, gèt julé. Hana surah daripada buta, gèt julé, daripada buta, gèt julé, hana, ya. Meunyoe bak imum daripada buta bagi dua, gèt buta tu. Hana gèt julé lagi. Daripada putôh tu, gèt putôh laju daripada julé. Hana surah bak imum nyoe jih daripada hana, hana. Contoh. Contoh. Nyoe keuneuk puasa. Tanyoe mupakat, tapi tanyoe bang, nam droe tanyoe, rental moto saboh. Emang enu banda menyambut bulan suci Ramadan. Sahabat kan kita saboh. Rental moto saboh tanyoe. Nam tanyoe, kamu tengok moto, moto rental Rebon, na Rebon, na Rebon, ada di mana, ada di mana. Jadi kana moto Rebon. Nyoe nyang nam droe nyoe, meusidroe hana carong mé moto. Jangankan dimé moto, gigoe moto hana lupa. Moto lé mana? Kan? Lé nya. Pakat tu minta sopir tu. Kan minta sopir tu. Kan minta sopir. Kan kita jam kamu, pungon kamu belah uroe. 10 uroe pungon kamu. Gaji kah 100 uroe. 120. Cuma kah péng juta moto tu. Cok péng, rukok pri, bu pri kah. Jeuet cit bang, ngoyang, kuasa tatong, jeuet cit bang, jeuet. Angkat lagi, tinggai péng bak inong juta moto, angkat lagi cewek ni. Hana tateupeue kira kopi tu peunyakét angén. Mangat ilai layang, lam gunong tran, gunong lam kaidah. Keuneuk tu bak anu gani gitu. Kaidah kan, oh, ni. Itu mu parkir moto bak binéh, tarék kan jago, ipupui jigoe. Abéh. Meuninggai kopi. Nyoe nyang nam droe lam moto nyoe. Meusidroe hana carong mé moto. Dak bisa daripada hana laén ni. Untuk mé moto? Tidak wujud itu. Pakon bang, sopir nyoe hana lé. Kakincong moto udép nyoe. Keuneuk likot bang tu, bang tapi hana laén. Bang kok kai mana tak coy gampông, nyan mak taman kok kai tak coy bang. Tigon-tigon itu bang keroy ni bang. Ujoe keutigon, ujoe keudroe. Han udép tiga tu mayat lagi. Muka kamu lam mata wék kau mah. Hana bisa daripada hana ya. Tapi cit nunggu. Buka pintu mandum. Lheueh nyan turun mandum. Lheueh nyan tôp pintu. Lheueh nyan tulak ramé-ramé bak imum. Hana bisa barang gaho bak imum. Ya kan? Oh. Kemudian, nyang dong di likot imum pih kon ureueng cilet-cilet, nyan imam dua. Walaupun tanyoe hana taangkat na imam dua. Naib daripada imam, ganti daripada imam. Nyoe ureueng nyang dong di likot imum nyang mengerti tentang bateue dan cara dam imum. Nyang bateue nyang teukeudi imum silap, itu oh tegur. Kon ureueng biasa-biasa aja. Ureueng nyang na apai ayat saboh dua boh lhèe boh. Gobnyan nyang dong likot imum, ha. Sabab pakon? Meunyoe bateue seumayang imum, iji keu peunggantoe deuk dan bri tu'oh cara gantoe. Bèk tapi-tapi na. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Sampai waladdallin. Amin. Bak agak. Icok ayat ara'aital ladzi meugunoe. Bak keungoran ureueng yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'u. Oh, bak yad'u apa lagu ni? Yad'u. Yad'u. Fadzalikal ladzi yad'u. Yad'u. Nyoe ureueng nyang di likot imum bri tu'oh sambông. Tulông imum tanyoe, peumimpin tanyoe. Ni tanyoe kadang-kadang kon tatulông, tapeukem. Yad'u. Yad'u. Ni tanyoe kan. Kon jih dong iké ni tapi ngon ngon ni dari tadi. Nyoe duek meubilang dia buet tanyoe. Kon tatulông, tapeukem. Kon peukem ureueng nyang di likot, oh, itu, oh, cara tulông. Bèk enteuk na reuncana tulông tapi hana tu'oh, anco seumayang. Keu nyan nyang dong likot Abu Tima, bèk enteuk ban. Yad'u, imum. Yad'u, fadzalikal ladzi yad'u. Bèk di likot, ha? Yad'u, rabe-rabe, Bu. Na rabe. Oh, iya. Atau enteuk cara ni? Bèk teukarat di ayat nyan, cok na ayat laén. Nyoe bateue seumayang. Makanya enteuk ureueng nyang di likot, oh, enteuk nyang tukang bite. Tengok, yad'u, yad'u, kana lego yad'u, atau mui likot. Yad'ul yatim. Ibu, yad'ul yatim, ya. Lôn pikir yad'ul miskin. Yalah. Kemudian tanyoe nyang tukang dam, tukang bantu, bèk tapeuhabéh. Bèk tapeuhabéh main tanyoe. Yad'u, yad'u, yad'ul yatim, wa la ta'amil miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Nyang meunyoe bingkeng dulu balik dua. Tak berani. Kah ilmu dan buah kan.